Cześć, witajcie moi drodzy, po długiej przerwie wracam widzowie w końcu. My dzisiaj jesteśmy na nowym serwerze Felipa, nie na takim nowym na mamamc.pl i że tam bardzo mnie po 3 tygodniach, więc przygotowałem jakieś specjalne, więc dzisiaj otworzymy sobie tak, 2 epickie kluczyki, 2 rzadkie i 5 zwykłych kluczyków i 3 dropy, po prostu 3 dropy. Posiadam jeszcze 2 miecze ognia i bombowy miecz i zbroja ochrony, która mam 2 HP, daje mi złotych serc 10 na 30 sekund, więc muszę, że najpierw jeden dropik i jeden zwykły kluczyk, więc sprawdźmy dropik. Ty, książka leczenia, miecz i siekiera. Okej, to ciekawe. A z kluczyka, oczywiście zawsze się nowi, przychodźcie tutaj, odbierajcie sobie darmowe nagrody, co jeden dzień można otwierać. Otwórzmy tu rzadki kluczyk i lecimy. Sprawdźmy, co będzie. Upada. No git, lecimy, co zrobimy. I co tej temy odłożę. Zobaczymy, ile jeszcze stanę po prostu po całym openingu. Podam temy, których nie wydrobiłem. To są temy pierwsze. I tak książka leczenia może być, tutaj ma szansę na wyleczenie się w drużynie gracza. Dobra, więc lecimy teraz może z jednym z rzadkim i jednym epickim. Sprawdźmy, co wyleci z nich. Najpierw rzadki i mamy 16 bloczków. A tutaj mam takie rzeczy i możemy być, będzie tu mieczyk. Ej, ten mieczyk wygląda git. Strasznie git. Dobra. Dawajcie ostatnie 2 dropy, po które mam niestety na kliencie, może będzie przygotuję, mamy. Co to jest? Ryna, bitki i ksiąga oślepienia, którą już posiadam. Ej, z dropu giga mocno. A jak mam to zrobić? O! Jestem niewidzialny. Ej, zarąbiste. Co 5 minut mało. Ej, zarąbiste. Dobra, więc... Dobra, dawajcie jeden kluczyk. Jeszcze ten. To jest do zwykłej. Hop. To nie ma nic dobrego, bo to tylko zwykła skrzynka. Książki. No git. Najsłabszy dropik chyba. Okej, więc dawajcie 2, żeby to, a potem wszystkie naraz. 2. Lecimy. Zostawi nas buciki. Nie mam. I animację ustawimy. Słabo. I kolejne mówienie. Na razie chyba najlepsza jest ta książka leczenia i ta kolejna niewidki. Dobra, ostatnie 3 klucze. Patrzcie, co mam ten odradzający ogólnie. Dajcie zwykły najpierw. Hop. Zobaczmy, co będzie. Nie. Strzały. Ej, łuk się przyda, dobra? Jest to. To jest morcy dobrego. I mieczek. Kolejny mieczek. Tylko troszkę gorszy. Dobra. Ostatnia skrzynia. I mamy tu 16 jabłek złotych. Ej, git. Nie wiem, nic do otwierania niestety. Ale mi się wydaje, że to było dosyć git, więc podsumowaliśmy tak. Mamy kolejne niewidki. Książka oślepienia. 4 książki. Diamenty w mieczu. Prawo się mam ostro żywe strzał liczba. 16 strzał. Miecz. Zaklęty ogień 2 gramy, 3 ostrość 5 i niezniszczalność 3. Łopata, książka leczenia, 2 buty diamentowe, złote jabłka i złote okej. Ej, myślę, że straszny wid. Teraz zróbmy sobie korzystając nauk tylko, bo to było na pewno mieć, to mówię. Na przykład dajmy sobie
ten mieć. Myślę, że te miecze są lepsze niż ten bombardowy. To co stawiam będę jeszcze na razie i to też. Chcę to wszystko zostawić sobie, co nie potrzebuję. I to potrzebuję. I tutaj trudności bierzemy to. Czekajcie. Szkoda, że ma kubanwa tak po prostu, więc może podróż coś będzie, ale nie sądzę. Kto by robił jakieś są? Chodźmy na sprawę źródła. Może jakiś kluczyk na rynku będzie za tanio. Kilo szybkości dosyć drogi jest. Ale tu co? Ej, nie pomyślałem, a jakby to sprzedać? To? Weźmy rynek cel i tak za 20 000 powinno to sprzedać. To byśmy tego stało na kilo gdzie za kilo? Tu za kilo 3 na przykład. Magiczny klucz. Głównie to wszystko takie średnio. Szalik jakiś. Dobra. Czekoladowy zamysł. No nie widzę zająca tutaj. Książka ognistych cieni. Zbroja. Ej. 50 000. Chyba gdzieś... Znaczy, oczywiście naszym celem w całej grze oczywiście jest trafić zatruty szkielet lub coś jakiś inny. Nie ma innych szkieletów, więc albo znaczy albo nie. Ender miecz musimy zdobyć, a to będzie pewnie trudne. Bo wszystko jest bardzo drogie, nie powiem, że nie patrzę na te bloki. Ja bym zrobił kawałek. Dobra, idziemy na typa. Crafting teraz. O, wełny. Co? Skąd 4 wełny? To mogło coś być ciekawego nawet. Księga leczenia. Jak się robiło kowadło? Musimy robić po kilka sztabek. O, kowadło, dobra, jest. Ten i to. Co? Ja nie wiem. Potrzebuję 5 level. Jak nie zdobędę? Chyba nie zrobię sobie kilo szybko. Dobra. Wykopiemy to. Szybciutko. Kilofik. Dobra i co? Myślę, że ta książka leczenia to jest ogromny git. Myślę, że na kolejny odcinek już za niedługo naszukuję sobie trochę więcej dropów, więcej kluczy i oczywiście będziemy sobie otwierać. Więc jak się wam odcinek podobał, to myślę, że łapkową grę, subskrypcja. Dobra, trzymajcie się, do kolejnego, pa!